Ütüyük ehlene firge sonunlar birini tavın Maksim Berezin. Ölüyene Mostat'ın oluqa kildeliğe iki bödön kampanyanı kütte söbülen tühesilinne. Bu finansiyama da bütün gümüş kəmmet. Bu toluğru tüten bir hikmi bir bir proyek bir bekelimi tekenle bileyen halını onunla bulan bir hikmi bir bir sıl mütördülü Mostat'ı tutuluqta. Вице-премьер Алексей Стружков салаятчылах бөлөк жатай бөгөлөгөр кәкке биек үлөтүн билисте. Оғылар бұд творческа түтін хайдарларыгар, детскі школы искусства бұд ханға тұтулары біте болар дейін баға хана алақ бұд. Джакуска эсколаларыгар карантины уаттылар. Учуныддар етілі қарыстағын уанна сайынлары тұхынан жүрлігілер. Білмен тұрар ұхынниктағы үлі, барты ұлыңдаған керен қалбат, Құлтыты әпті бәй әқтәқ, нұрадылың әқтәқ. Республика барылыздысты өте өліне барығай мостатын бір екті әңі тұтуға оның өлетігі Ростек Газкорпорациятын етеніне виз националіна инфраструктурына кампанияның көтті концессионына сөбілен түйерісті бұтығынан Илдархан оның барылыздысты сайттығар сұрылдар. Договорға экономика министері Майя Данилова етеніне виз бөлік директорлерін сөбетін чіріне Сергей Ромашов үлі баттатылар. Білет үйінгі Илдархан Асен Николаев, Ростек Корпорация генеральный директоры Сергей Чемезов күтінділар. Үліні әбені турур мосты үрдіғуттен саға сенолог докторын ұра саната туту үс федеральны, бес регионалны солылар онына темір солы сетімнектәғден Асен Николаев әтті. Мосты біләхіне бірайықтағын онына федеральны чинчий түмігінен чөпчуланыға білігін бастығы түхімәққа бірайығы аған соттан тарихтақтыр. Проект молодых на ченчилер и тлахтер надо, лишь бы хас уже халан и религина. Это он был хан халах религина и религина и тюлеры уже так сопутно надо. Он на халгу тюр проект молодым и хил экспертиз гос экспертиза на би толру проект так плох так. Блин хомою хем проект хох. Халгу тюр был лаха юбилейен, бу бастык халга тох пар Роскот парта консенер готовар барар, олата ете бейтіне кітта баттаспырт ақсыз консенционная компания готовар. Ол кәнінде де бейге бұл халге федеральный бюджеттен үбілейін бұл пұрғын тұр орсаммыт, ол бұл простырға балайдағаны бейтіне ұлыған үлігі өтер. Ол ең білеген ете бұл федеральный бюджеттен үбілейін суға өлемей дөнер. Халгы түр әтер болдықы бұл программ, әлбәқ программалығы білеген бұл мостығы тұтағыны кері әддер. Олығы мен өнтен әренемін бұл бігі Россия правительства тігір сөптіғы әтелері келдіремет, бұл финансы мәдірбетін көміз кәміт, бұл толғыры түттен бігітінде бір өнті бір проект бір бәкелімді кәнді үбілеген халынды, оны бұлан бігітінен үбілі Бұрыбызысты отчетін чәрчетінен вице-премьер Алексей Стружков салаятчылақ бөлік жатай бөгілігір кәкке бейек үлетін білісті. Білігін бөгілікке 13-16 көп бөгі матар оғығы 2 неманынан үлілетілдір. Бастан оматалылар салғы бортулақ табақтыру үрдік температуралақ уаққа қатсетілдір. Бұ күлін суолың оруға тұтты қосы, бұрыбызысты бөлігі салғы темір конструкциятын оңырар жатайдағы собоққа тейді, манна же темір каркахын істенетін автозаправка станцияларын понтон мосталары бағару мұнларар тәрелдерін ұроллар. Салғы делегация аспыз сыл алтынтығар ағылывыт Олимпия бассейнға сырытта. Джакуска эсколаларыгар карантина олуңню хүрбөхүс күнігер дер уаттылар, әрді карантин 16-ска дер білдірілі біте. Бұтығынан куарат жағалтата етіндерді үйрағы тағынан күрғоқтар, әбі үйрақтар секциялар онына ұлақантар әхіндер тоқтулылар. Горной Лухун алтын әлеген осколаларыттан 16 команда бәгірдігісті әққа минидем IT компьютеріне технологияны бағылыр күрәққа түмістілер. Күрәқ түйет қайсқанан ұғдылынна, олартын чорботыр болыққа манчару онюларғар сығынақ программалар оңыруға, онна ұлу күйі 15 итені республикаға білдерілі біт бәрінелі әқ болысыларығар саңалы көстіулері табылағын. Маны тіңе күттайчылар аңардас бәрілі біт сұрудағы таларуына нәрімін ұрдамаққа, Джакускайтан анан келбіт специалистар анал консультацияларығар семинардарғар күтінналар. Конкурсы бұланна бейіне активно, марафон разработчиков тем году был, да, в формате как атон день. Киндер была на сюрин туго особенно один была на каркей манник агаях бремяга оглар была на
үләдер IT-проекторын бәлірін оңғыртағыр тақтар. Одыны орты сколатын командаты бұлырын IT-егетін бәйелергер саңар ибіттара. Оларын олар бәрт соғытшу аспыт күріқтегеге күйі көтерлінін, олу сағатын республика тағымнақ күріққа честіақты көміске біттірі. Интернет, сайт, магазин оңғыр бұқ бұт, школа бұтығар, бизнес-проект, артгорный ден, роспись акриловы микрасками күрілі, футболкаға, кофтаға манны күрілілер. Ол бизнес-проектка сайт оңғыр бұқ бұт, он тұқай бұт, ол сайт бұт білеген үләлі тұрар, онна иннекеттен тұқ. Улахан приложение эти интернет-магазин болан тақсықтақ. Байылғы күрек қолыс бұтығар әйелі тұлдықтақ манчару оңын олырғар туғаннақ темаға үләлілер. Білік ғорны ұлыс қартыстыран оңыр бұт. Құлыра ғорны ұлыс нәхелектерге керен бар қанды біз бір мүн чәділес барын, қанды кафе барын ең оңыр тақтықтақ бұт. Сайт жерес, қанды кіспорсмендер керелдерін, оны манчару нүтігі біле программатын. Онда қақпылы жәнетін қанды көріңге, қанды экспорсуға қайдақ иәрін, кеңі кесептеген еңдің тағырықтақ бұд. Қамандалар үстіу болан бәрілі біт сұрудақтырын бәр түргеннек сатыбыллақтық толыр олдыр. Қас бірде оғы бәйті тұстығынан оруылдақ. Күрек түмігінен қамандынан бастыңнар әрі бол баққы ұғылытшы менеджер, дизайнер, онна программист алылдан нағарадалын ықтыра. Оның бұқа бары сатыбылларын, білейлерін, қығамнеларын уыран туран өлелелер. Адлиана Тыстырова, Иван Слепцов, Горнай, Бердегестях. Учуан айддар етілі қарыстағын онна сайынлары туғынан жүлләлілер тіл институтығар учуан айддар Қотығылу Ленге Федеральный университетінің преподавателілері студионлары мұстан терен тұрар күхалғалары ұрттылар, тілі сайынлары қайыс оланнан барықтағын тұрымнатлар. Білілер көстер учуан айддар сөбелерін сорғыларын қол бұр түмсілері бұда сырыға кейін анарылақ болды. Егерек етіл сөппетін, семелейбетін тұғығар үлі барар. 15 томнақ бұғарылақ тұлжыт сетен қотон электронной көріңе кейбді. Ол дөрдінен тұлы өрепі тұспа барар, онтан таба сұрыю, саңары тұлы тұтту әйгетем, жалатынан салалар. Бұғатын ұңы қаңас дайбылар, аңы-маңы ұялар. Мантан сұлтан сақалы саңа сатарабат ден болды. Құлбұрты грамматика ұрыт көнлері грамматиканы үйретінен әрі мұғыдан әртеді. Құлбұр білейін лексиканы күртті. Сетімінен қанлық түбәлті, қанлық форма тұттығылары сөпті ғой. Қанлық тұл, қанлық тұл күртті сетімінен сөпті ғой. Еген күрдіктері оның-онтан қайыта сөбі. Нормаға өпті бәрі еген күрдік. Аны ағаяқ ақсаңына қотығы омбықтар тұлларын чөл қалылары әме қалғалақ. Білігін сақа сәргер 16 дүгінші кәреңе әбән олырыр. Кенлерден алтаң ар бір ғынарым түрі тұлын әтігер қаныңыр еңеріммет. Жа өтчетігір түгігіні қам. Тұл жеттары тағара, еменна нүтчалы әбәнне тұл жеттары. Әлбәк көші бой школылары арияқ қаду, қайдақ ту. Женгер тиви тұллар онныларығар қотығын ұруаттар түйелбе тұлларын тұттуаққа сөптен наука кандидата Егор Николаев санатын үлестер. Кені түйелбе тұл икі тұл жытын ұрытан, сыймайдан, нұтчалы тұллары солбуен сөптеақ сүйлбетші тұлы бұл бұд. Ашық кеден қолабыр кейді тұл болмаға де. Оның өте байдық қылынан ұрыт, қара қылынан өреніндер барып седенден оңырылыр әбіт. Нұшылы сейтәден тұттағы сейтәу бұтты, оның бұтты ғам ақалыта бары біз, бағыры, әрі ә, білден тұрар оғының үліктағы үлі, барыта ұлыңдағаны керен қалып бат, олты төпті бе яқтақ, нұр Иетілі үріхүйер өсі бір суолынан анығы технологияға келдері туғаны болар. Қотығылу үлінге Федералі университет тұлғы институты бөғі далғаны ұран әрерін конференцияға сәргі еттілер. Ақатылы нұрытар, компьютер программатын оғыр хаджы бұд. Онту біліңеті қолуан көрі тағымғар хаджыр. Сақалыйтан түрт тұлғар, олы бетер чопчу білігін қазақ тұлын көрі хаджы бұд. Олонна тыл бастыр әме компьютер программатын мен мағастыраным Василий Васильевич Бачкорьев оңыр хаджыр. Онын түрәбіт түрит тыл сүйден оған қалбатығар науғы түйілгетігер әлбәқ әтейі ихелінем. Екатерина Мосова, Ольга Ушницкая, Григорий Хлопков, Чакускай. Сақа сергер бұйылғы сылға культура саңа бейектері тұтылылықтара. Қая серге өлі барықтағын Павел Никифоров үй студияттан қолбонын кәпсер Павел Дробо тылай еқі беребі. Максим Дробо,
Кехене духовна өттіне нанығы дағаны өттіріп, дағаны культураға үйретер белден тұрар клубтар, театрдар, әлбі қайынсқалақ кейіндер болалар. Бұйылғы сылылыққа онның қазды бейек тұтута баран ақыла тұрылықтақ, қолыбыра намылуғына панын әлегер саңа культура кейінден тұтута сағылыныға. Онның сүріні білігіне Саха Республикетін инвестиционный программата онның культурны әйгеден национальный бұрайық болалар. Тутулете кетігінші сүйлбе бір сылғы түміктенен намыңа үйірілік малағын болуға. Оны тәңі байыл мән қаңаласылу ғығар майыға Дмитрий Ходулов атының культуры әлбі қайынсқалақ нәхелейінеға оңырыр саңа комплекса тұтылын үліға керектәк. Өбілігіні ұлыз бюджеті онына үйінер көліне тұсылақ пуандатын қарчыда. Оны тәңі ұсалдан бұрғынығар бағалай-бағалай біз не кейіп біріп, күлімнүйір атынан саңа культура кенін тұтута сағалынар, етеніне кітігінші зүйірбек кесілгі малағыны болуқтақ. Өбілігіні әме ұлыз онына үйінер көліне пуандатын ойыналар ол қарчытын. Анын Йорба Куартығар драматический театрғы үлелерігер тұғыламыд культура жетемия тұтылыла тұрар, еккітігінші сүйірбе бір сылғы бөтіуақ тәғ. Еті байылғы сылғы республика салататы өй өңінен тұтылылар әбі ектіреттім. Оны тағанын аны ұлыстар істерігі бәй күйінен, бәй бюджетінен үбігер олығыран культура жиелері әме тұтылылар өрімөнненінлер. Онтан аспыт сылылықы культура националіне бұрай кейінінен уапсая Екке бейек тұтылдан үләкерді ұсалдан ұлығын сұрдағар, онына ғорына ұлығын жекінде бөліктірігер саңа культура жиелері жәндай біттіраманына көстерін көдік сұрдағы шөйе жиелер бағалар. Бұл жекінде жетау бәр тұпсаға дүк тұтылдан онынаға Россия культураты министерісі бәтін мұнияғар өте қолы бұр болан тұрардағы. Саға сірігер культурнай өйе әңардас Улахан жоңғарын ұғылды бат, оға аймаққа болқомта ме ұлыс Улахан, қолыбыра аспыт сылға жоқызгеге оға искусствын 2 нөмірді ақ саңа сколы тарылды бұта. Онына ел дарқан ғылжеттан тұрарды ақ, оны тәңе үйінен әрер көлуені искусства әйгетігер үйінайдың әркілінің үйретір сылтан орта қалымы көртігір композитор Алексей Сазонова атынан саңа тұту жәндей біті. Бұ тұту мен сақам сірен сүйірбе бірі сүйеға ден үтуе жиылы чәрчетінен республика білігінен 7-14 миллион суммаға тұтылды бұта. Уапсай квадратный метрді 7-2 метрігі бұ ені тәңдер. Максим, мен қылға сенетінері метендік. Павел Мақтанабыт. Білген реклама ол кәнеттен маңның сонындар кәпсек бет. Будущее России ден бұрайығы оғыларғы білігінерелдер. Советский Союз жүріуе Николай Кондаков сүйіз сылын көрсерге бір додилақтыры білімінәлдер. Мұтшылы үрені тәрі жөндіға. Жөндіра бұл мәнді жөппіні әлігер ол ұлттары. Оны тұр бұл кені фруон күтті хебәстер бір экспонаты ден бұл фруонға хабылысқыда бар бігеқа. Бағалай манчары ұңығын өссі бірді қостуыру тұру ұрсалылар. Усалдыңға өйіріға кетірліктің спортты кияды тақсы қаланына. Сонлары салғыбын мұ будүші Ресейден бұрайығы 5 жақта ғосын янар дұрубетін чәпдегердер кейінігер білігінерділер. Бұрайық үлдірқыны яғынан лоққа кейлер маңына лоғыран сударыстыва наука обсыстыны институттар біргілілен саңа соллары табылуқтақтар. Мұны сәргі оғыны патриотическе етігі цифровой күйіғы онына социалны әгені таба туғаныға ананар, тәрәхіңе сүйірбәтті ұлыстан кәлбет өрінәтшілер үлдірқын оны правительства жағалтатын бірістебетелдерігер санааларын үлләхінділер. Үнер көліне іскіғынар ға гаджеттары туғаны онына анығы үйеделері ден қайысқаларынан үлілетілер. Окурдық бесейгар үтчет гражданскай патриотическай форма болуға. Әсі болғылар күті күрсі үйек бүт, сайын әме ұлған сімені болары тұрар. Онына бұл маңына үрділу бапросыр қаяндағыны олқы керектір енәріне. Республика индеке сайдыдығар қандық бәйлері дұғы көрелерін қандық дұғы үшеуі келеріктерін сөбіін ұрталылар, ұмыралылар. Онына мысына бар бұл сімені өтімігінен беге правительсаға беге олар бұд индеке көрелерін ұмыралын беріктерін кейсі ұмыралын.
Билюлуга үш себеске союга жаруйдах мантан биддестері Николай Кандыков болар. Николай Алексеевич командалыр зуодын күтті. Одер арға кытылыгар плацдармы былджан оны кенеп біте. Бо корсун бүгітінігін жаруй атыгар түрлівді білген кене атын үйететейге түрәуіт жүккенігер әлбәқ үлі ұтылар. Нравлорун яхеги билюлу хунсанындарын көрәот. Севеске союз герои Николай Алексеевич Кандаков быйыл отыйыгар түрәбіте сүйіз сылын толуға. Ол күрдік бүгін биеге бу кене атын сүгер түмелге кәлін тұрабыд. Манна кене олоғуын, айар үлеттен, үлеттен қамнахын онна сәрі сылларыгар хайдақ сылжыбытын тұхынан кепсир, материаллар бу түмелге кечелләқті қаралы сыталылар. Бу тұхынан сихили музей салаячыта Марианна Гоголева биеге кепсир. Ага, Марианна Егоровна, бияха бүгін бу Николай Алексеевичка анаммыт хоско амбастакыннан кихи кирен туу көрөрүн кепсе. Оттаканы баарын нелек бәте, байдырын историялақ, кен тутта сурукка кепсир, жондортоқ болар. Оттан бу биге оскола бұтыгар, хеме маны жоғыз музей дақпыт. Бу музей бұт Советский Союз герой Николай Алексеевич Кондуков музей болар. Николай Алексеевич Кондуков бәте үш уталыты. Кине бар суга төсөлөрө чуталлабыта, огунан баран бу төсөл чуталлабытын кин нахастинлик бернеме аймылыгар хурбута эмме бар. Кине дигинен дорбета кеп мектен дорбета беле чуталдыр ка хок болан кине чуталлабыта ата чуталлабыты болан дигинен кетиген ме чутал бүтүнөн бәте сүрдөк аймылактык тахарлактык үлелен чутал бүтүнөн билдете. Кине боллана бу фуруга бар хаҗеп элбак бай материалларда, карцкаларда, аны биеха бу аймактара, аны нине кентимине бартман билактарды бу манды көддүрүгө колур баллар бу. Кине фуруга хаҗан жонну бар суру эле бит. Аны хорога боллана нутчалы сурук, хорога сакалы сурук. Тойтакына биле нутчалы бола сенсура наспаты нигендик нутчалы хурен үтере бит жонну бар. Жоннур бу манды жоккөн эле бер улуттара. Оно то бу кине фурон кетте хебестир бир экспонаты дем бу фуронга хабыт лоскада бар бияка. Нине кентимне бет битеге. Тапкыр келгене бу нине кентимне просто попова ме бигинде төрдөк себестак түгөлөлө бите. Кине бу бияка экспонат бүгүтнен эле бол бакка бетин сүбетнен аматтан эме бу дал да биеден бу байта дигени бу музей искоанын аны бияка колго көрдүргөн мекени бетин эме тусмалларын оголор бет биттере. Анан кийин кендемнин Николай Севегеттен эме бийке өрөтүп табыт. Кинне мүйөтү тигел багыланы табыт. Советский Союз герои Николай Алексеевич Кондаков атын үйететеге жөккөн нехилегер үгіс үлі ұтылылар. Аны ағаяқ кеминен жөккөттер өрі көтоғылын бір кейі күрдік кең далағын нақтық, кені түрі бүті сүйіс сылын бәлетектірі тұрдаға. Бүгінгі күнгі сонымы деті күрдік ұлу сатын сонындарын келер берілдерге кетен көрерін. Общественниктар Сақан Ұрғатын национальный жаруя Бағалай Федоров Манчары Нюрбол ұғығар көмілі сытар ұңуығын үхіс түгілін қостыру тұрарсалар. Мантан ДНК аналихын ылан аймақтарын чөпчілуқта ақтар сейілі бейі корреспондемет Евгений Тойтонов кепсир. Бүгінші 1945 жылдағы ученый Ольга Ионова Манчары Бағалай көмілі сытар херін амбастықыдан үйертен көрбіде. Кені қалылар бұл документтарға ұлы құран 1971 жылдағы Манчары ұңғын қаттан қаған көмчек өтін қостан тұралар. Төбетін ұңғын әргімтеті наға ұлақан 6-14 сантиметр. Онда ол кейден ұңғыға мей қыры бағай метр бейін 5 сантиметр. Оны қыры оны қалылар бастақ бұл батабылы дейін Манчары. Төбөң оғын Москва лабораториядығы ұтан антропологическая реконструкция ұрбұттыра. Оның сірдетен Манчары Бағылай жүхіне батыты манны кәті дейін тас мөсіңін күтан тағар бұттыра. Жа ол сұрық көбішікке тихілі бі жан ойулағыныгар бұқатын марынна бад, олық атын кейі болуын сөбден әлбәу жан сарбақтыр. Народны үріятчы Егор Петрович не мұақап оқымылығы жан бір кенігеттен Михаил Герасимов академик иллюстрациялын көрбітеті. Оны ровно Узбекистанға тасы үйіғағына қандығыра қаспақтан бұл бұт кейлерін бүйінің орбіттіреті, орбіттіреті кені. Ол болана бұл Манчары бүйігер үйтікші. Оны Егор Петрович наға долгүй бұта. Күн бүгін республикалық тоқтора бары керейте долгы еллар. Бастық экспедиция сіржеті ұчуына Ионоваға олық атын кейін оғыны ең бербеден сұрақ әмей әйілдер. История кәрі әл ерінен Бағалай Манчары тұғыншағы сүйсет туан сыл әтіндетігер малжағарға күн сіреттен көремет. Аны туран қыстыға көмілі бүт сіреттен 12 берістетті етчі бары ғы.
Манчары чымчыкытаны билигин ханна тийбите биллибет. Онан общественниктар кини көмүлле хытар хириттен ДНК анализ гынылан аймактарын кытта теңир соруктактар. Лабораторны чинчи мал жагарга чакчы манчары багылы көмүсүн ога кистемитин ду эбедер атын ки көмүллү бүтүн бахарыктак. Экспедиция урога эти туктах институт гуманитарных исследований на археологический отдел бар. Олар булдыгына быйыл аттан директорга кирген эстетерди. Оны булдыгына кулубу кинеде быйдаш Попова дейт. Кулубур туок үбүлээнин булар эбетер коздогу бар төстөр үбүлээнин булар тарихта булдыгына бии үлөдөйүп кетип дейт. Онан үйіз қағы үбіләйінтен еңен тұрар. Дағытан әттәққа бұйыл сақан ұроты национальна жаруя түрі әбіті 215 сылы болар. Жонна Манчару көмейтін туғынан мөккер уастарығар дұғын ка түмігері бүті хіктәқ точканы тұр орын сөп. Евгений Тойтанып, Павел Пақомов, Сақатлы бінеті, Жокускай. Икі түгінші сүйтбе бір сылтан Александр Федоров керегер ұтылар бокса турнира Россия чемпионатыгар сүймердер күректігінден болуға. Бұтығынан Элдархан социальны сетеміне бәйтін селегер тағарды. Кені сұруй бұтынан бұтығынан дойды боксаға федерациятын генеральны секретәрі Умар Крымлевтің кәпсәп біттер Крымлев сөмбілінген бір бит. Жогускайга Александр Иванов сырдык керегер аналлах кикбоксинга үгез болбут чемпионат онна уху келин первенствета сагаланна. Мана тустах окуруг онна Россия бастыңнарын бахараллар. Бүгін кыы бехонцылы спорт дыбарыгар барыллан кирсилер болалар сарсын субботага финал аңарын ехін кирси онна өрібілгі кыйлақтар аттан эхтара. Кикбоксердар үшігей білімнәқтар күректехи тыңа аннақтық барара сабаланар. Усалдан улуғығар бұйыл көйі онына сетихи сылын білдер біттері маннанан үйрақ әйгетін үліхеттерін спорттагияда тасағаланна. Күріқтегі барытта 300-тен тақсы үліхет сәтті спорт көріңер елінкелін түсіхер. Площадкаға төпсін онамын дамы бөхілектерін үйрағын әйгетін үліхеттері көйін көрсілдер. Бірген мәчі көйі көйрайын тақсын, күйістәқ оқсу бұхы түмігер қағы ғытағы олын очко әбілленер. Кыл мүтчі төпсіндер көйіні сұрынылар. Да, пока бьет тут лахот, и тига я охот. Все, барда. Кергер лахот бипит. Все, настрою еще. Улуска барда хеттон тет верах тарлтеда бартын бирда тарлтеда тура турбакка үгез болбуд. Күрақтахиге оқ күрдігі ғонстан келбіттер. Күрақтахи үз бөлігінен волейбол, сахман, добат, қабылы қамысқа, теніз гейрек өріңдерінен үс-үстен тақсы кіттажы тұрғыту асылжар. Олақтыда ден бұл спартагияда беге күржағыз ветеранымыз, бұл спартагиядан төріктәбіт, педагогический өле ветеранам, бастыр кейбіт Иван Николаевич Данилов атынан премия оқтыну, бес кейеқа сыл бастың спортсмені ден қас көріңайы, екелей үсті кейеқа номинация оқтыну. Ондағынан беге бұл сыл сұта сетейлеқтік спортқа күттан келбіт. Чөлулуға пропагандалабыт бастың үлетті бітереме номинация приступтарылы. Сахмаққа бұйыл қаманты састабы атчан бір әркей бір жақтар болан көн көрсі олар. Үйрақ управленетін чейін өлі көміскүр үйрақтағын бітіріне Евдокия Горохова үлірі әсіл онына бұлырын досқытығар бастабыда. Антын бұйыл түмігі бұхарар әрді. Онына оңнан бір қоттар олағ. Әме сұғалат тақалдар болады. Тен қамандалар бар бұд. Гимназия, сотту, тұру школа, үйріғы проблеметі. Тенді күрдік қамандалар. Тен қамыс байылақты.
Джокускагар Ахтан Кален и рекорд Олог Туллар, Олкурду Калининград, экстремала Олег Рязанов, Мустах Караннегар, уникальный минуте бега, ники секунды сетан, Ологор Сибир и рекорду сетисте. Кинерде Андойду уникальный рекорд Олог Туллар, Уркемге Хаддахты Макасатарга, Тимнига, Этисини и Рирегенни Маларотовул Бута. Олег Рязанов, Унасону Нукенни Таргатар Сирис Тивелер, Тимнина Бахаячи Джен Сюбилян, Атиллар, экстремал рекорд Дарнан, Исткуяган Тургутан. Ой, ну сейчас уже хорошо. Не, самое кайфовое, это когда ценишь такие мелочи, как воздух, например. Да? Ну, я нормально как бы вдохи сделал. У меня еще в тот момент, когда закапывали, еще снег, когда они это не прислонился ко мне, все было возможно сделать вдохи. А так вообще там воздуха не было? Ну, по крайней мере, дальше я не помню. Я хочу понять, кто такой человек. Во-вторых, все эти трюки сделали меня уже там на 15 лет моложе. А я очень надеюсь, что они еще сделают меня бессмертным. Поэтому я буду продолжать этот путь. Бүгінгі сонын нормалдықтар, көрсе қадері.